بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 237-гӀа суннат хир ду вай Дала мукъалахь. Иза سنة الصمت. Вист ца хилар лардар дуй иза. Самта иза молчание ю-кх иза. Къамел ца деш, хьайн мотт ларбар. ХӀара дӀадолочу хенахь муаллифо боху, жайна яздинчо: «أكثر ما يدفع الإنسان إلى جهنم لسانه», боху. Жоьжахате уггар дукха и адам дӀатоьттуш долу хӀума, и жоьжахате тоьттуш долу хӀуманах уггар дукха долчунах хӀун ду хьуна аьлча, и цуьнан багара мотт бу боху. إلى درجة боху, التي جعلت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقصر الأسباب الدافعة إلى دخول النار عليه. Оцу жоьжахате и тоьттуш, и вуьгур волуш долу бахьанашех бахьана оцу маттана тӀехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сацадаллала, оццул барам бу цуьнан боху. МуӀаз ибн Джабалас дийцина хьадис даладо кхо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم», элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нах жоьжахате шайн яхьаш тӀехь я шайн марош тӀехь текха а беш, иза оцу адамана, и жоьжахати чу кхоьссина ца Ӏаш, и сийсазвеш чукхоссар билгало ю цунах. Шен юьхь тӀехь текха а веш и чукхуссу бохург, я шен мара тӀехь текха а веш и чукхуссу бохург, оцу адамана деш долу Ӏазап цӀийний цуьнан хир йолу сийсазалла тӀехь гучуйоккхуш, билгалдоккхуш аьлла ду иза. ТӀаккха нах чукхуьйсур буй боху цо, шайн яхьаш тӀехь я шайн марош тӀехь текха а беш, жоьжахати цӀерга, цара шайн маттаца гулдина долу хӀумаш бен. Цара шайн маттаца гулдеш даьхна долу хӀумаш дуй, уьш бахьана долуш бен кхуьйсур дуй тӀаккха, пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах жоьжахате, Дала лардойла вай цунах. Оцу меттан цамгарша дуккха а ю боху. Царах дагардо кхо, кхидӀа гӀийбат а ду, намимат а ду, мотт эладита леладар, неӀалташ кхайкхадар, боьха долу къамел дар, фухьш иза, маттахь чемза долуш долу, меттаза долуш долу къамелаш дар ду-кх уьш. والكذب, пуьчаш боттар. ТӀаккха харцонца къийсар, хьайн гӀуллакх доцучу хьокъехь къамелаш ахь дар, кураллаш кхийсар, Ӏехавар, пуьчаш боттар, харц леравар, ямартло еш, цхьа Ӏехавеш къамелаш дар. Хьо цхьанхьа ца вешаш ахь къамел дар. ТӀаккха бакъдоцуш долу хӀуманций пуьчаш буттуш забарш яр ду оцу юкъе догӀуш дерг. وغير ذلك مما لا يحصى من الذنوب. И доцург кхин дуккха а къиношах дуккха а хӀумаш ма ду боху оцу маттехула дуьйлуш. وتجنب الوقوع боху في كل هذا صعب للغاية. И санна долу, и вай дагардина долу хӀумаш, и дагардина доцуш, оцарах ларвала вуно чӀогӀа хала ду боху. ومن ثم, цундела, فلا نجاة للعبد боху. Лайна хьалхавала агӀо бац хьуна цуьнан. Спасение яц хьуна цуьнан, إلا بكثرة الصمت. Цо шен мотт дуккха ларбар дуй, и доцург кхин цуьнан дарба дац хьуна боху. Оцу цамгаршех, и жоьжахате чутоьттур волуш долу хӀумашех ларвала, цуьнан уггар доккха долуш долу дарба хӀун ду хьуна аьлча, и багахь болуш болу и мотт ларбар. وهي سنة نبوية حافظة وواقية من جهنم. Иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатех ду хьуна, хьо ларвеш, хьо Ӏалашвеш ша долу жоьжахатенах. وعلامة على صدق الإيمان. Хьан иймана меттара хилар, хьо хьайн ийманехь бакълуьйш хилар билгалонех билгало ю и боху. Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина: «من كان يؤمن بالله», элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано, АллахӀ Делах тешаш верг валахь, واليوم الآخر, эхартах тешаш верг мила велахь, فليقل خيرا أو ليصمت. Цо шен багахула дика дерг алийла цо, нагахь шен ала дика дацахь, тӀаккха أو ليصمت аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀумма а ца олуш Ӏад Ӏайла боху. И вист ца хуьлуш, и молчание ларъйойла цо бохург ду-кх иза. ومع أن الرسول боху, صلى الله عليه وسلم, معصوم عن الخطأ. Элча гӀалатваларх, галваларх ларвина волуш шехьа, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча цуьнан пайхамараллий цо беш болу болх, кхочушбеш болу и болх боху. تتطلب الكلام للإبلاغ والتبيين. И шен пайхамаралла шена тӀехь хиларций, умматан хьалха, Далла хьалха кхочушбан беш болх ма бай цо, царна дӀакхачо дезарций, шега Дала оцу уммате дӀакхачаде аьлла долуш долу хӀума дӀакхачо дезарца, вист хила везаш къамел дан дезаш ма вай иза. فإنه كان قليل الكلام боху. И долуш шехьа, тӀедиллинарг дӀакхачош-м хилла цо, амма шен къамел кӀезиг долуш вара боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. كثير الصمت. Вист ца хуьлуш Ӏар дуккха а хилара хьуна цуьнан боху. عن سماك. Оцу Симак бохучунах дийцина, цо элира боху, ша элира: قلت لجابر بن سمرة. И Джабир бохуш волчун Самура кӀант Джабире элира ша: أكنت تجالس رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Хьо элчанций охьахийшарий хьо? Ай, цуьнций дуьхьал хиъна Ӏар хиларий хьан аьлла хаьттина-кх цо. قال, тӀаккха Джабирс элира боху: نعم аьлла. Хилара шен. وكان طويل الصمت. Вист ца хуьлуш Ӏар дукха деха долуш вара и шен боху. قليل الضحك. Велар кӀезиг дара цуьнан. وكان أصحابه, цуьнан асхьабаш хилара, يذكرون عنده الشعر. И пайхамар волчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, назманаш хьахайора цара боху. ШиӀра иза, назманаш олу вай цунах, стихотворенеш ю-кх уьш. وأشياء من أمورهم. Шайн белхашах белхаш хьехадора цара. Ай, байташ олуш хилара уьш, шайн къамелаш дора цара, шайн белхашах белхаш хьехадора цара. فيضحكون, бела а белара уьш боху. وربما تبسم. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, велавалар нислора цуьнан хийлаза боху. ربما, велавала там бара-кх и цара и къамел дечу хенахь, велавала там бара-кх и боху тӀаккха. Ай, и кхиниш боьлуш болчу хенахь, и къамелаш цара дечу хенахь вист ца хилар дукха долуш, кхиниш боьлуш санна дукха велар доцуш вара и бохург ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏайшас, Дела реза хила цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان, и элча вара аьлла хьахийна-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, يحدث حديثا боху. Къамел дора боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вист хуьлучу хенахь, لو عده العاد لأحصاه. Цо къамел дечу хенахь цхьаъ цуьнан деш долу къамел дагардан волавелча, дагардалур ма дара цуьнга и боху. Ай, цо олуш долу дешнаш мел дара те хьо цуьнан тӀехь тидам бан волавелча, хьоьга дагардалур долуш кепара къамел дора цо. Ай, вай санна дар-дар-дар-дар бохуш дуьйна. Ара мотт дуьйна, дӀахоьцуш ца хилла-кх цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فلتكن هذه سنتنا. Иза хилийла-кх вай суннатех боху. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна долу и суннат, иза вай суннатех хила деза боху. وهي سنة صعبة، لأن الكلام شهوة. ЧӀогӀа хала суннат ду и боху, хӀунда аьлча къамел дар иза шахӀватех ма ду и боху. ШахӀват ду хьуна аьлча, адамана, дегӀана, цуьнан дезаш долу массо а ма и шахӀват ду-кх иза. Цуьнан дегӀана дезаш долу хӀуманах ду и къамел дар. Делахь, оцуьнан дуьхьала и пайхамар суннат вай лардан гӀорта деза хьуна, хӀунда аьлча, ولكن فيها النجاة إن شاء الله боху. ХӀунда аьлча и мотт ахь ларбарехь, цу чохь хьо хьалхавалар долун дела. Дуьненан дуккха хӀуманех хьо хьалхавалар хуьлу цу чохь. Вукху вай дийцина долу хьадисашкахь билгал ма-даллара, къематденахь дуккха хьайна хила йиш йолуш болу баланашах, Делан Ӏазапах, жоьжахатин Ӏазапах хьалхавалар ду оцу чохь. Цундела ваьшкахьара ду-кх вай и мотт а вай ларбан гӀортар, тен-тенна вай и дӀа ца хецар, и ца бийцара, Ткъа а дуьхьал Ӏеламнаха оцу мотт ларбарех бийцина болу дуккха пайданашех оцу адамийн хьекъал гулдеш хӀума ду аьлла иза. Къамел кӀеззиг дара, оцу адамийн хьекъал гулдеш хӀума ду иза, и хьекъал цуьнан чӀагӀдеш хӀуманах ду иза. Оцу адамийн хӀайбатал совдоккхуш долу хӀуманах ду иза. ХӀайбатал бохург оцуьнан нахана хьалха оцу стеган хуьлуш йолу сийлалла юй. Иза, и хӀайбатал оцу адамийн совдоккху, и къамел кӀезиг деш валахь. Амма дукха къамел деш, даим Ӏад луьйш Ӏаш волу стага, и вайна ма-хаъара, цхьанне и веза а ца веза-кх. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и сунната лардар лойла вайна. И мотт лебечу хенахь дикачу хӀуманехь бен дис ца хилар лойла вайна. Массо а вон хӀума, цуьнах вай и мотт ларбеш, вайна цхьа хӀума шайтӀано дагатесча а, и ала метте деанчу хенахьа и мотт ларбан Дала синкхетамми, хьекъал, ийман, доьналла лойла вайна. «ولا تنسوا شعارنا» бохуш дерза доккхо, аша биц ма белаш вай беш болу кхайкхам: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахьа, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.